Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar uggwá video loi age. Ere foila cúrur mazé añí zin video mazé dahái. Iín óilde foila cúrur mazé target óiye de iín. Yar baade Iranor hoçé hoçé hámela goijjé iín hoiyúm. Baade Irane hoçé hoçé hámela goijjé iín hoiyúm. Kiyólla hoilé beci zorurot. Irane takriban, Amerika e Israele hámela gorí baade 1 gonthá baade Irane mani wapes bek hámela goijjé de. Te hér foila cúrur mazé Amerika e hámela goijjé de, Iranor supreme leader or góror mazé hámela goijjé. Supreme leader zeçé táke héçe. Yar baade military in chief ziba asé, ibar góror mazé hámela goijjé, iba mani cóhid óiye hoódde endilla dahá zar, kessú media ye hoódde cóhid óiye, ar kessú media ye hoódde cóhid no, aijjó confirm no óiye, sóiyi mozin óile. Yar baade dahá zar de hér, Iranor zedún endilla engineer ókkol asé, nuclear science-dar ókkol asé, inor zaga ba zaga mazé hámela goijjé. Yar baade Iranor zedún military base asé, inor mazé hámela goijjé. Yar baade missile base asé de, inot hámela goijjé. Yar baade nuclear zin uranium raké de, héndilla hodún nuclear or hodún zin factory ókkol asé, inor mazé hámela goijjé. Yar baade sorkari emarat ókkol zin asé, inor mazé hámela goijjé Amerika. Te ehón Irane wapes hámela goijjé de hoçé hoçé enkeli, foila cúrur mazé Tel Aviv or mazé. Hámela to beggúla goijjé, sóan háttán anctó decór mazé hámela goijjé. Israelor mazé hámela goijjé de Tel Aviv, yar baade Haifa, yar baade oinno oinno nanan dhoilla zagar mazé, zin sorkari zaga ókkol asé, inor mazé hámela goijjé. Yar baade beci beci bas ókkol endilla hámela goijjé de ere, bas ókkol furi giyé de endilla dahá giyé. Yar baade oinno oinno luksan óiye de hín, Israelottún endilla video upload no tuler. Yar baade Israelor manúic ókkol beggún endilla surungor bútore goillói, endilla bunkeror mazé goillói. Netanyahu doni surungor bútore goillói. Israele hámela goijjé de hontú enkeli, Siriyattún hámela goijjé. Siriya hoilé Rohingya koumor uggwá ziba giya asé, Darmish. Siriyar ziba Julani buli hoó, Darmish. Julanir héntu hámela goijjé, 20-yan foijjonto, 25-yan foijjonto endilla jet biman loiyóre hámela goijjé de, yián video sáñte dahá zar. Yar baade ehóno abar wapes hámela goríbolla endilla aiyér hoódde endilla dahá zar, mani biman hín, plane hín loredde héndilla dahá zar. Yar baade hámela goijjé de, Jordanottu hámela goijjé. Kiyólla direct Iranor mazé hámela goitté oinno ekkán musolman countryr sahara luwa foribó. Te Jordanottu hámela goijjé, Irakottu hámela goijjé. Inor mazé tin dec, tiniyanor mazé ki asé? Itarar military base asé. Yar baade untú zaiyóre Azerbaijanottu hámela goijjé, musolman country. In goijjé de hone? Israeli. Yar baade zaiyóre Amerikaye hámela goijjé de Jordanottu, Siriyattún, yar baade Irakottún, yar baade zaiyóre Kuwaitottún, Katarottún, UAE-ttún, Saudi Arobottún, Omanottún. Yar baade Ibrahim Lincoln zin asé, dhoóñr dhoóñr endilla aeroplane boi fare de endilla jaház ókkol zin asé, inottún hámela goijjé. Yar baade Irane wapes hámela goijjé de hér, dahá giyé de Jordanot goijjé, Siriyat goijjé, Irakot goijjé, mani beci zagar mazé target goijjé. Kuwaitor mazé, Kataror mazé, Saudi Arobor mazé, UAE mazé, yar baade Omanor mazé, yar baade in zeto dilla zaga asé, inor mazé military base asé de, inore beggúnore target goijjé, inore beggúnore maijjé. Yar baade ekkán breaking news fúna zadde, dahá zadde Twitteror mazé. Ziyán Ibrahim Lincoln buli hoiyóre asé Amerikar boro ekkán jaház, yiánor mazé hámela goijjé, endilla hoitó sar, duniyar maherin ókkole video upload no gorer, video dahá no zar, endilla hoitó sar. Kataror mazé hámela goijjé de hér dekí de, uggwá endilla, sorry, UAE mazé. UAE mazé hámela goijjé de hér dekí de uggwá bom, engiri engiri aiyóre engiri lori lori aiyóre forer matát. Publicor, endilla public addar dhake, ziyánor dhake Amerikar base asé, yían mazé aiyóre foijjé dhum gorí. Direct manúic ókkol tañc gori. Dóre dai manúic ókkol fata fata zar. Tetala hoódde, iín óilde beci serious. Te ehón Iranor supreme leader basi asé né, ehón hoódde tákile Iranor supreme leader ziba asé, iba sóhi salamot asé. Yar baade zaiyóre ziba Iranor mazé endilla technology asé, airplane mare de missile system ókkol asé. Iínore foila cúrur mazé Amerikaye hack goríyóre nosolo fán gorí félai. Yar baade ammotto 1 gonta 1.5 gonta baade iínore abar renew goijjé hoódde, mani wapes firi fai hoódde endilla dahá zar. Iín Chinaye help goijjé yián hoitó sar. Yar baade abar ehónor thaimor mazé already mani sóhi salamot asé. Wapes mani abar zodi hámela gorer hoilé aziya ratiyar bútore, te iínore target gorí faribó endilla hoitó sar. Te ehón dahá zadde e duniyar mazé ziín lorai soler, ziín jong soler, iínor mazé, obosta iínor mazé asan no, muckil, beci muckil. Iranolla survive goron, solon, zindigire théli loizon, Iranor public ókkolore keéngoríyore modot goron, yiánor mazé ítarattú beci muckil ói giyói, sairó háttú tight ói giyói. Iranor economy uddani bilkul ki ói giyói, down ói giyói. Yar baade Irane ziyán doriyattún tel tul zar ekkán zaga asé, Omanor yían mazé, yíanoreyó bon gorí félaiye enkor, Saudi Arob ottu ekkán zadi yiánoré bon gorí félaiye enkor, zin, Hizbullah, sorry, giya ari. Yomanor hodún zin asé, ítara ariya. Hizbullah óile de giya ammáde Lebanonor máde. Te ítara proxy group ókkol yó mani wafes cúru goijjé hamla, zaga ba zaga máde target gorér, zin jaház ókkol zar, inore solto no der, endilla hoité sar. Te inor uzu saiyóre añárattu kiba hóbor, añára to sirif iñot goijjé, uñot goijjé, engiri engiri hoói. Te ehón añárar koumor zin, line asé, zin báfani asé, zin sóoc asé, zin sirif fólanar maijjé, dosánar maijjé, en goillé óibo né, noóibo. Iín saiyóre añárattu kessú ibret hásil gora foribó. Ar añárattu endilla strong ó foribó, Iranor dóil. Irane kucíc gorédde nizoré nize basaibólla, nizor koumoré basaibólla, nizor decóre basaibólla, nizor zobinoré basaibólla, supreme leader hísabe asé. Te sisiyanore añárattu dóri rakíyore, báfiyore, montu rakíyore, endilla plan loiyore añárattu ham gorí zaibo. Añí hoi fari añárar koumor aksoriyot Iranoré fosón no goré. Kiyólla hoilé, Iran ekkán Cíya dec, Cíya koum. Mogor hítara háles musolman añár nozor mazé. Hítara sóiyi musolman. Hítara Folostinolla ham gorér, Folostinor mazé zulum ódde inolla abas tulér. Yar baade Folostinoré help gorér, yar baade Folostinor maincóre beci muhábbot goré. Yíanolla añár nozor mazé hítara bála manúic, añárattún aró behterin manúic. Te ehón zin niki giya ókkol asé, Saudi Arobor kutta ókkol, UAE r, Dubair kutta ókkol, Abu Dhabir iriya. Yar baade zaiyóre Omanor, yar baade zaiyóre Jordan, yar baade Qatar, Kuwait, inor zin kuñir ókkol asé, in ki musolmanolla ki bálai gorér, ki burai gorér, onora kiyal gorí só. Te itara hoiyé de, zodi añárar decor mazé zodi hamla ói tákile, añára wafes olot war gorim, lorai abar añára yó wafes cúru gorim. En hoiyé. Mogor aziyar dinor mazé dahá giyé de Iran ekkán decót bad no de. Beggúnor mazé fúçaiyé. Beggúnot fúçaiyé de, honikka wafes aijjó goijjé né, hamla no goré. Kiyólla héddur himmot nai. Irane saito buli óre Qatar matar asé de inore, Kuwait muwait inore. Duniyattú dañza félai faribó. Edún misail asé. Marar mazé ekkore dhoóñr dhoóñr musol musol building bainné de, telor factory asé de. In dhoóñr dhoóñr telor kuwa ókkol asé de, inor mazé maille motor. Ekkore hálas. Endilla zaga, cúndor cúndor zaga, in hono dhoóñr zaga no. Tui ehónor thaimor mazé Amerikar sáñt dedde musolman ókkole. Iranor sáñt no der, Amerikar ful sáñt der, Amerikar ful sáñt diyóre in hamla in gorá giyé. Amerikar, mani gulam boniyóre, Amerikar kuñir boniyóre ítara asé, Saudi Arob, Jordan, i zedún aij dec ókkol nam dóijje. Te beggúnottún aró dhoóñr kutta óilde Saudi Arobor Salman ziba asé. Te tolla homodde, ehón duniyar mazé soledde hálot in. Zodi ore añára sair en gorí, añára zodi watch gorí en gorí, añárattu gúm no aiyér. Ar zin niki onora kiyal gorí só, Afganistan loi, Saudi Arob loi, giya, Pakistan loi ore lorai óiye de ibár mazé, hodún foijjonto public mara giyé. Aijjó foijjonto lorai asé, aijjó foijjonto cúru, aijjó foijjonto hótom no óiye. Cúru óiye de hótom no óiye, marat asé. Te sisi inore zodi ore añára sair en gorí, añárattún afsus lage. Eddur hono asan no, duniyar mazé lorai goron, jong goron, in lorai goríbolla giyare Pakistanore takot in hono diye, tiya in hono der, foicá in hono der, en hoile ode ode Amerikaye der, Israile der. Israilor át asé, Amerikar át asé. Toi itara ze hono ekkán decor mazé sorkar, endilla sorkarore kobul gore, ze sorkar Amerikar gulam, Israilor gulam. Endilla sorkar inore Amerikaye kobul gore. Añára Bormar sorkarore kiyólla kobul no gore, en hoile Bormar sorkare itarar hotá no mane, itarar hotá no fune. Hétolla. Toi zodi ore China sorkarore kiyólla itara kobul no gore, en hoile itarar kiyólla dei no fare, en hoile itarar kiyólla nitto hoijjo di di táke. Itara China yó itarar policy loi no sole. Russia yó itarar policy loi no sole. Iran ó itarar policy loi no sole. Baade zaiyóre entu North Korea ziyán asé, yián ó itarar policy loi no sole. Duniyar mazé goni goni howan dec, fañsán ne sówan dec asé de, Russia, China, Iran, Borma, yar baade zaiyóre North Korea, fañsán dec. Iín ebe itarar policy loi no sole. Toi Bormar mazé kiyólla hamla no gore, en hoile Bormar mazé nuclear nai. Nuclear zin asé, iín nai. Toi Bormaye uranium beci de hare? Iranore. Iranor mazé zin uranium asé, híin beci cá Bormattú kinné yián hoito sar. Mahirin ókkole. Ar endilla sobut o proof sáñte faiyé de asé. Japanor uggwá endilla businessman e beci de endilla. Toi sisi inore zodi ore bafi sar en hoile, guri gari ore fañsán dec iín emmikká, ar duniyar agagura zedún dec asé, iín beggúne emmikká. Te fañsán dec iínor ube Irane, Amerikaye, Israile target goredde. Ar ekkánor uddú no gorera. Iranor proxy asé de iínoré gorera. Buijjó né? Toi Saudi Arab kiyólla hamla no gore? Saudi Arabor mazé itarar gulam asé de, etolla. Ehón Saudi Arabor mazé zin badcáhi hókumot asé, iínoré zodi ore fura felaile, hótom ói zaile mottor, noiya uggwá sorkar aile mottor, Amerikar hotá no manile mottor, Saudi Arabor mazé hamla goribo. Toi Qataror mazé ká, endilla same to same. Kuwaitor mazé ká, endilla same to same. Jordanor mazé ká, endilla uggwá. Toi Siriyar mazé onora kiyal gorí sai no faro. Foila accíl de híba Russiar mani proxy sorkar, Iranor proxy sorkar. Te ehón íba zettót hótom ói giyói, Julani zettót aiccé, Julani hoó de eriya. Julani íte aiccé mottor, baade ehón iyóre hámela no gorér, hom goré. Yar baade yó zaga ba zaga, héndilla proxy group ókkol asé, átiyar dóijje de, mujahidin ókkol, íinoré goré. Baharhal hotá óilde, e larái ibár mazé añára eddúr buzí faijjum de, añárar koumor mustakbelolla ki óibo? Ki báfa sinta gorír añára? Yiánoré zodi añára zodi ero gouror sáñte báfi ero zodi ero kucíc gorí reng gorí, añárar koumottún thiañ foicá nái. Mogor añára iínoré wac gorí rakí fariyum, báfi ero rakí fariyum, óite fare mustakbelor mazé añára policy iínoré ki gorí faijjum. Te añára policy iínoré báfi ero, iínor uzu sai ero, policy iínor uzu sai ero. Zin Iran, dóro, endilla aró oinno oinno duniyar policy asé, iínor uzu sai ero. Añára zodi ore iínoré gour gorí báfi ero zodi, añára zodi kucíc gorí reng gorí, añára keén goille hók faiyum, añára keén goille takotwar óiyum, añára keén goille añárar koumor átiyar dóijje de ítara mozbut óibo, añárar koumor átiyar dóijje de ítara sóru samana kini faribó, sóru samana oinno ekkán country ttún hásil gorí faribó. Iínoré zodi añára zodi gour gorí báfi reng gorí, añárattún wahed ekkán rasta asé, añárar koumottún China r ikká kodom maron, China r ikká policy, geopolitic game ziba asé, iba ikká firai don, yar baade zaiyóre Iranor uzu firai don, Iranor héçe mustakil añárar koumottún Iranor mazé team ókkol di fedhón accíl, yar agolóti 6-7 bosór iín beggún borbad giyói, óite fare yá di fedhón, ar Iranottú héndilla technology sailé añárar koumor gom gom elómdar fuain ókkol tuliyóre technology hásil gorí fare de, technique zane de, engineering cíki fare de, héndilla kessú cíki faitto Iranor loiyóre át goittó buli. Tui ar sóru samana yó kini faitto Iranottún. Irane asanir sáñte black market ottún sur goríyóre foóñsai dito, zehón kucíc goríyóre. Yar baade saát dói tákile Iranottún añárar koume aró ki ki hásil gorí faribó, drone hásil gorí faribó, átiyar ókkol hásil gorí faribó, gula ókkol hásil gorí faribó, endilla technique, oinno technology ókkol hásil gorí faribó, nanan dóilla kessú hásil gorí fare de endilla sis asé. Honódin añárar koumor policy zodi ere Amerikar ikká táke dói tákile, honódin añárar koum kamiyab no óibo. Añí ekkána gorí fúinni de, ziba RSO asé, ibaye kessú mane mal samana hásil gorí farer, hontú ankole, Turkittú yián hoitó sar. Mogor yián sóiyi ne na sóiyi eddúr aijjó hoi no fari. Kessú añáre de hás or mazé, añár personal mobile or mazé, kessú átiyar ore endilla feti teti hodún AI re banaiye ne kilo banaiye hon óibo. Cayed dahá zar de, ende real eddúr lager, mogor añí check no gorí. Kiyá zorurot nai, en gorí. Yar baade átiyar or feti teti hodún dekki, átiyar hodún dahaiye sóru samana. Endilla sis ókkol itara dahaiye, ar itarattún Turkir loiyóre real or mazé, sóiyi sóiyi mazé asé, háttú. RSO ttún. Ar Turkir under e ítara bout báfa sinta gorér. Mogor ítara báfa sinta goilleyó thiañ ókkol héntu lo, thiañ foicá héntu economy héntu solar. Ehón or mazé already añár báfar mazé RSO re solar di baddóni Turkir sorkare yián añár nozoror mazé, añár báfar mazé. Onorar báfar mazé hondilla yián añí hoi no fari. Barbar Turkittún delegation aile, ede tuáñra dekó, ata hañsé gúre de RSO r manúic ókkol. Ar héndilla mustakil special ekbar accíl de RSO r mastor Ayub. Héndilla video bidire viral óiye de, héndilla do deikko. Aró bout bar héndilla Turkir mazé giyé de, héndilla information añára faiyí. Toi sisi inni hono añárar koumolla hono gunári eddo no laf. Laf óileyó sisi anore, moka anore, hárai no diyóre. Entu átiyar hásil goron, drone hásil goron, technology hásil goron. Fuain ókkolore Turkir mazé fonná foraite RSO r torfóttu di feçaiye de híndinore. Héndilla system ókkol, héndilla mahirin banon, engineer banon. Sisi indinore añárar koume saát dói tákile hásil gorí faribó. Mogor yián bicí zorurot, añárar koumore zodi añára eto dóilla hotá iín hoó dói tákile, iín añárar koumor matár mazé no góle, añárar koumor matár mazé góle de honnúa hoilé, TikTok son, maiyafuaindóre nasar don, midiling gan fúnon, midiling gan baon, baade dec azad gorí félai hoi gan gon, Abu Ammar Jununi hoi gan gon, óura zoura iín goron. Moloi ókkolor ham óilde sana tulon, thiañ tulon, iín goron. Lamba lamba hádis Kuranor mazé no hoó de, héndilla héndilla gorí hoó laga fán gorí gorí ore hádis Kuranore foribó. Héndilla gorí hádis Kuranore foillé dani, héndilla gorí waz foillé dani, hoó laga fán gorí, gan ga fán gorí. Beci guná hoó de. Etolla acá gorí onora yó buzí faribá, alem ulamaye fúnot dói tákile. Yar baade mastor ókkolor ham ki, ehónor thaimor mazé añí zeddúr dekír buzí mazé, sóngori goron, NGO mazé, baade thiañ héntu beton lon, beton loiyóre nizor family solon. Yar baade kessú manúic héndilla WI códori goron, tablet códori goron, Bormar Mog bagille rat gorí gorí Bormar Mog bagille mal foóñsai don, Mog bagittún mal sóru samana anon. Ehónor zar zar rastar mazé tete dóri giyé. Refugee mazé uñsol uñsol building banon, tottar gór banon, héndilla hodún halot héçe añára dekír. Tetolla iín loiyóre añárattú plan iín bodoli félaiyóre, noiya plan goríyóre, noiya technique ókkol tuaiyóre, añárar koumottún ham gorónnan bicí zoruri. Noiya manúic ókkol, noiya youth ókkol beggún dola goríyóre duniyar mazé revolution keéngorí gorér, revolution group ókkol hondilla gorí toiyar ór, iín óddilla gorí gorón, Iranor mazé keéngoríyóre ham gorér, héndilla torzo iín loi gorón, Iranor proxy átiyar dóijje de group ókkol asé de ítara keéngorí ham gorér, iín óddilla gorí gorón, héndilla goríyóre hamoré solai loi zonnan bicí zorurot. Ar sóru samana kinibólla bicí zorurot óiye, Bicí hoilé bicí zoruroti, iín tiañ foicá faibolla buliyóre, éilla businessman ókkol asé añárar koumor, átiyar dóijje de hér báiyaindóttun tuaiyóre, businessman iínoré dóriyóre, iínottú guná hári no. Iínoré hoó foribó de tuáñrare añára mouka diyum, tuáñra añárare help goró. Eén goiyóre dhoóñr dhoóñr foicá ókkol asé nizor koumor bútore, iín loi át goríyóre, tiañ hásil goríyóre, iín loiyóre sóro samana kinon. Etolla ze honó ekkán zagar mazé hár uggúa insán, hár ek dhoilla insán beggún lage, átiyar dóijje de guruf or mazé. Etolla añárar mojburi asé de yían ki eén hoilé, tiañr mojburi. Beggúne beitta hañçolla tiañ tiañ goríyóre foóre zagói. Tiañ bec faile yó ítar gaite tuañ gorí zagói. Ítar gaite oinno decor mazé ham goré, business goré, ekka goré. Mogor zorurot óile honnán eén hoilé, tiañ loiyóre nizor dec azad goríbolla kucíc gorón. Átiyar dóijje de guruf ókkole tiañ faile, tiañ iín háiyóre gubana fele. Te etolla aziyar video eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ratiya óite fare ar uggúa video bile azaibó. Assalamu alaikum.